Palatin a makoi mayam hkawng gaw, dai ni jahtum rai sai, hkawn ni hkan bai galaw na ten n nga sai. Majaw gaw, galaw ra ai magam bungli hpe, ngai gaw sara ni magam bungli hpe, shi ang ai hte hkrak galaw ra ai, aten n nga sai ngu nna, hpun shapun, myen ni nga hpyit kada san, n mai galaw ngu, ngai dai n mai mu hkam la ai. Mahkrung madup ni ngai e, masha ni tsun ai makoi mayam le atsawm ni kaw le hpang e kaning re nga ai ni, manghkang ni byin ai lam ni hpe mu na re majaw, dai ni makoi mayam ai magam bungli hpe aten hku nga, anhte ya hte gaw law na re ai ngu, 12,000 kaw na 2,000 rai yang, mai na re ai ngu nna, rai tim ya, 12,000 ya, myit shi rai wa sai. Ayang ya, anhte nkau mi gaw ya hkawm ra sa ra re lam ni mu nga na re, ajan mu hpan ra ai, hkawm ra sa ra ni ni bungli hta hkan na hkawm sa ga, rai timung, anhte de npu ngan lu sai ni gaw, hpa mi rai rai aten galu na timung, anhte shi a wenyi hpe Karai Kasang kata de shatsим ai, ap nawng ai, shi a hkum tsawp hpe ga yawm re ai hte ga lit bai shabai ai amu hpe hkungga lara hte, anhte matut galaw sa wa ga. Aya dai ni gaw, dai gaw, anhte rau e ni dai gaw, anhte nawk nga ai, sha tawng ni, an zaw, si tin di ra na, shi na ye bai du wa na ni, ye ni da, ai, in le ye, ai, te mu hpa n tsang, ai, hkrum na hkrai ai majaw gaw, tawt Karai Kasang mungdan, hkrat ai sali ni hkam hkam na chyu re. Majaw anhte yawng, dai ni Karai Kasang sumsing mung nta lu ai ni anhte rai ga le. Dai nta hpe pyi rai na hkrum gara hkrum ngu n re, myit mu myit hkrum ai hte, ya nang mung mu myit hkrum jang, htaw kaw kajau rawt myit. Nang nang gaw wungang jang, htaw kaw mung gara kaw rai nga nta wa tam shangai. Re dai na. Ndai ten hta gaw, anhte Nashu mare, buga hpung gang hpung ni kaw na, hkawn langai hte, Karai Kasang hpe shakawn na hte. ပြီးတော့ အသီးသီးမှ ရောက်ရှိလာသော ဗမာမိတ်ဆွေများ၊ မိဘ ညီအစ်ကိုများအားလုံးကို အထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ထို့အတူ ဒီနေ့ ဒီကဲ့သို့သော ဝတ်ပြုအစီအစဉ်မှာ ပါဝင်ဟောကြားပေးသော တို့ရဲ့ ချစ်ခင်လေးစားသော ဆရာကြီးများ၊ ဆရာမများ အားလုံးကိုလည်း အထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိကြောင်း ပြောကြားလိုပါတယ်။ ဆရာကြီးရဲ့ ဈာပနအခမ်းအနားကို အစစအရာရာ လိုလေသေးမရှိ ဝိုင်းဝန်းလုပ်ဆောင်ပေးတဲ့ ဒီတို့ ဒီ လားရှိုးကချင်နှစ်ခြင်းအသင်းတော် ဖသင်းအုပ်ဆရာကြီးများနဲ့ သင်းသူသင်းသားများ အားလုံးကိုလည်း တို့ဒီ ရှမ်းပြည်ကချင်နယ်အသင်းတော်များအဖွဲ့ ကိုယ်စား အထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါကြောင်း ပြောကြားလိုပါတယ်။ Reverend Doctor Syo Hla Ting a makoi mayang ai hpang lamang hte, ndai zawn na, sa wa wa ya ai, tingnyang de na sara kaba ni yawng hpe chyeju dum ai lam tsun shana mayu re. Matut na, anhte sara kaba hpe anhte bawk sa ai, anhte luba lasa na hkrunlam hpe kadun ai hku sha shana sai. Anhte shawng nnan e, sa na hkrunlam gaw anhte nang na Tiban bam hku anhte hkrun re. Shing rai nna, shawng anhte Lashu mare hpung a mawdaw hta e, luba kaw e, lit la, makoi mayang na sara ni hta na, mawdaw hpe majan da ai. Dai hpang e, sa ga sa mawdaw hpe gaw, anhte kanu wa shara hpe anhte htaw na hku, hkyen lajang lu na ai. Dai hpang e, san ni mawdaw hte nampan htaw na, majan da ga ai. Matut na, kun dinghku dum nta masha ni, jinghku ni jawn na mawdaw hpe, ndai madu de gwen, anhte kru san da ga ai, kru wa hte ni de jawn da ga. Dai hpang, matut na, anhte bawp sa ai ni gaw, anhte shawa ni hpang kaw hkan na hku, lajang da ga ai. Na dai ni ning rai na, mawdaw hte lam amyu myu hku na, sa karum ai, myit jinghku ni yawng hpe mung, chyeju dum ai lam tsun shana mayu re, yawng hpe.